Basan itu hatta hibas dosa atau partikiano sahat rudi. Nama jalo pasu-pasu perdongan saripeon nabadia siatong atong nuriata marhite-hite amat pasto. Obar di partikianon. Di son jong-jong dohami saluhutna. Ak hami bona suhuton. Dohot namar hamarangi dohot boru pere dohot ibebere nami. Perjong-jong nami on. Natotok kami sisa datahi sisa dauluan. Kami namar hamarangi dohot boru nami. Imana pinatupami akka par hite-hite ulu unang-unang kami. Gabi manggabi. Marpangido mahami. Asa manorus itu mata debata. Di siala saluhut na akka dengan kanibasana nang taruli di hami. Alani. Amang parmusin nami. Gabi manggabi. Alu-alu hamajo mar hite-hite ula-ulami. Tua mata na martua debata anak dohotor di porbadia. Ulaun dami sa nama muka toh nama satu nama nguji kita tong di bagasan dami nasian ibana. Alani totong ma alu-aluhon. Ima tu amat taraja doh inatta soripada na humaliang no malohot. At adong nahurang lobi. Dia ka panotoro dohot pangalakkan nami. Atong alu-aluhon majo tu amat situan natoro. Mau lihat mah dia mang pada nami. Atong marhite-hite dia ke penggonggomion. Dohot arahan himbauan hubar dia ke protokol kesehatan. Hormati hami doa dia ke pemerintah setempat. Atong ngadu-aduh maju tu mang tu penggonggomi ni dua tu. Mula-mula sajur mula topa. Mula ni duhut marlata dohot mula ni akka sajolma. Amang pada nami. Gabi manggabi. Bae majo godang mula-mula. Mau lihat ya mah dia mak promosi nami.
manggawi. Bonani hasuto sok-sok ni namar hamarangki. Asa hubay kami jo pasibi badak ni pormen namion. Bay majo godangan ho partusi. Nagirang-girang ima bay. kabur mo raja nabi. Kuberek kami sa likotor tormo na binoton yan ada di asuhuton ikod do marsilu pulupan. Alay hami pe mangyuton na ulna din kanila mo na iro hami raja ni parmoromo. Siolay ajar do hami raja nabi. Saunari pe diamu saluhut na hula-hula nami. Daupung datulang laiku do datulang naposo penganting baru ruai. Raja nami mola kami sian khusus berumu tong do kami marsoba. Soba nami orang dari 10 do pas 10 sada hos si majujok nami. Ima soba nami tuhamu saluhna na tua nami nama mau parami.
Songon dia hamu dina tua-tua do nabi. Dang sudah pudung ya sosako palia. Dang sudah marsopa habi raja ni boromu tung si baron nabi be. Amang raja nami. Songon ni hatau pasar dohon rau mana babulu tak ke mana borotan. Monang mamu hula-hula nai maralo musuh. Saya tahu masih corona. Totong mahita di pas-pasu Tuhan. Songon ni masani hata. Da tulang gawi. da inang berure garon. Sino bote ma, ba ma godang dama. Sopai bawa.
pensahari aku rasa nungain terpangkas do haroroni kopi nungain. Raja Nabi mana dia may utang-utang kami kapo para monakyan nih. Kurasa na budari, asu dari sigati rai. Jadi masih dorong nami tu amu udah nami. Ini masongan ringkis itu suara. Oti indah soha tahun gudang soh pujion. Asa siti itu siapa ma hodong balas di rumah. Tunggu tipe songa sopa nami tu hamu saluhna. Tarluwi hurajai laiku do dainang. Ba tung sai lihat di batama tu ita godang ma dilihat pas-pasuna. Songoni wasani atas yang kami Raja Farmoromu wahai tabang arok tabata siap boru gua asa menang du songoni mau nate Raja Nabi upasatan yo tamu. Tongon di partikian non dina rohamu marsoba tu adupan nami. 10 jari-jari pasapu sadau si majujung uhut akka pabahenan kelhuida sumingin mamere mambigilas ni rohana alani asa dapat masongon hatan situ tua dihamu salut na Raja Nang Guru nami. Horbo siap balo mana menggagat di garda ni Rubian. Nung ngalas rohanami salut na karaja ni hula-hulamu. Maparsaulion sopa mo na tarlumubi. Dini tulang mo na poso. Song-soni na tulang mo na poso. Dihamu salut na Raja Nang Guru nami. Boyari di bibire nami. Say lipat gadda ma dihamu na mga liyan. Ako mahal tiyo binay ito panuhatan. Bayan ma dihami godang si titiyo los padomo ma tu godang hasatan.